পর্চাটা আনছি, আইনা সেটা পর্চাটা অনেক আগে করা হয়েছে যে আমাদের এই পঞ্চায়েতের জায়গার জন্য একটা, পূর্ব সরবঙ্গ একটা অংশ, এখানে সরকারি ভবন করার পরেই এখানে একটা জায়গার দাগ নাম্বার দিয়ে সেটা একটা পর্চা বার হয়েছে আমাদের পূর্ব সরবঙ্গের জায়গা। তো যাক, সেই পর্চা মূলে এখানে একটা পঞ্চায়েত ভবন করার লেগে তিনটা অমরপুর ব্লকের মধ্যে। Kintu tani rao panchayat kwtal khai nung le road bai connection de tong kwrwi bo le sami. Tongo. Kintu gari gura ni bo connection mangnai, je kunu subida mangnai, hai bolong bising tang tong ya. Kintu oro agree khainai chini secretary saheb sama agree ma khainai 100 bosor. Kintu next o agree khaibai pore ano chakri mani bo to hai rok to khai man ya, agree khaibai pore. Rang ri rok bo sai man ya. Nije ni develop khe to nirok jemon chwng Kalamati ni, o Kalamati Gotiram Sinal le Dalak Bazar si. Borok bwswk chalmo khe Dalak Bazar. Hingkhe oro phaile hingkhe walai tolai hingkhe khangrai rok borok hing dai. Hakhe chwng bono kosto mosto khe talang bai ta aramsa. Gari bhara bo nang ya oro arwar kaisa nani si thang bai 50 taka gari bhara. Nirok pho gari rok bai ma phai nai. Ma phai o. Hingkhe nirok jate nirok ni subida siba. Nirok tei si ani mama sala ha kaisa bo mane bwrwi naithok khai tong tei goina si. Goina bolte nijeni nukhung si panchayat khe je kunu. Kaisa khe chwng bahai khe chini development no, chini mathai no, chini odhikar no chwng bono grohon khai manai omo se main ek number. Hai de ba na? Oro bisingo Saranjoy pha twi dul khana, chini Khudiram pha twi dul khana, hai khe ba oro Dilip pha twi dul khana, tei yang bwrwi rok pha no uansuk lai khana. Nirok borok joto no purbo sorgo ni uansukma bai kaisa decision na lai kha nirok, tini Mongolbar dino achok lai sinai, achogwi final decision khai lai sinai, bo jaga o panchayat kwtal sna lai sinai, bo jaga o chini office tlang thang sinai, omo chwng decision na lai sinai hin rok tini kuthum lai hai si. And omo no ang sanani muchungo, nirok ni sompod no tei sbo sama hai, samjal chairman sama hai, omo nirok no, nirok nini odhikar hai si. And omo bo chwng nukha, tabuk chini block bor jaga bo Omorpur o. Block bo under tongo nangmani, bo chini bukung bara, chini para side digi, chini elaka digi tong nangmani. Hai de ba na? O jaga o Omorpur tongnai rok khe borok tamo Norgor panchayat ni under tongnai rok si, o borok ni under o si chini block no chwng or jaga thang thangwi gari bhara rok rogwi chwng thangma tongo. Tar mane chini odhikar no chwng ma soya hai wng tongo. Ang o kok no sanani muchungma khe hai si, chini Rutukrai para pha wngkha, yang ni colony pha wngkha, nirok borok bazar phai twi, samung nangsok tongpha si tongma khai, bazar bo thang twi, panchayat bo hai phai sinai hin si ma phaijago. Jo nangmani jora o khe bo phai maya. Example, or jaga o Sombar bai Bisbar din bazar. Ang nang tongkha Mongolbar din no. Ang o nangmani hi kaisa gari ja toi phaimani ya o jaga o. Omo hai situation rok bo chwng nukha, omo hai mane problem rok bo chwng nukha. Boni bagwi nirok borok okra chakra joto decision nalai khe kaham kok. Nirok Rutukrai di tlangnai khe tlang thang di, mungsa apoti kwrwi, nirok ni development ni bagwi nirok ni uansuk thai, and fully omo. Ang oro jaga bachawi MLA ni mwkhang no torwi samani bo ya, fully MLA bo support tongo, jani je elaka o development khaini bagwi nirok borok bo support khailai di hinwi chwngno bwsa sai rwjak hai si. Boni bagwi joto pal khe waisa yapha khulai MLA ni simi bagwi. And omo bo sai rw bo chwngno tongmung o phainai salo development ni khetre bo like tabuk seswa o jodi development wngwi tongkha hwnkhe, kaskogo wngwi tongkha hwnkhe, omo hai equivalence kheno, omo hai soman odhikar kheno ang Rutukrai bo nainai, Purbo Sorbong bo nainai, Poschim Sorbong bo nainai, tei je panchayat tongmani ang omo hai kheno ani mokol bai ang kaisa khe nai thangnai, omo bo chwngno kok rwjak hai si chini MLA. Boni bai uanajaknai kwrwi, oro kuno party ni prochar khaio hing khe bo ta chong di, MLA bo BJP ni bo MLA, Tipra Motha ni bo MLA, chwng bo si khoroksa chini representative se chwngno support khai tongo khe, chwng tani tlang thang maya khnai bai. Hai de ba na? Jeto omo khe panchayat level, VC level, omo VC, nirok ni ganda, nirok ni nok ganda, nirok ni tongthai, nirok ni chathai, o jaga o no o VC thang kha khe ani mote bo. Hai khe no chajak de, nirok no ang last omo sanai, je panchayat no nirok bo to onek kisu sai thang kha, o panchayat no ronani thangwi, nirok ek kani jaga ma ronai. Sajok nani office no, panchayat ni loge tei kaisa phaiphi nai. Primary health center pho oro to phaiphi mano, ba bibhinno office to phaiphi mano. Ani ba ek kani jaga nangnai, Ar o jaga no bo kaisa agreement ma khainai 100 bosor. 100 bosor ni kaisa court affidavit khlaiwi agreement khlaiwi ma rwnai. Nirok ni thani o support tongo. Nirok ni area o no khainani nango. Nirok ni jaga thai bo rwna nanga, abo yaphang ni simi chwng discuss khailaijak puila o. Abono se kisa ma sasinai. Hingkhe yaphango Purbo Sorbongo no ba Rutugrai, Birkumar, o colony, abo khabo no tinang lainai, chwng bar bar jaga pho nailaikha. Hingkhe nirok ni bisingo no, nirok ni bisingo no jang si tinang nai, jang si chao subida, jani ja personality, jani ja subida no wansok laina ha. Nirok somogro khlai wansok liya. Hingkhe ba oro jaga o no BDO sahab pho je pho oro panchayat tongmo ba oro ni thum khe paija ha. Hingkhe bono ma pusi laigra nai, tamo misunderstanding tongmo no ang srai khe rwani nai o. Khe nirok ni unity bai, nirok ni thansa bai, nirok ni wansokmung kaham bai no nirok ni oro thangnani wngwi tongo tabuk. Hingkhe ani bagwi no oro jaga tei kaisa ang nirok no swngmung ma swngnai. Mani khe swkango chwng side nailaijak yang. Tma se kamo chuto de Birkumar. Birkumar. Birkumar para hingkhe yang tei khoroksa tma bung se kamo subani bo jaga se kamo. Dosrot ni. Dosrot ni phone nai ha chwng. Hingkhe Dosrot nai phi khe boni jaga kwbangma thangnai hiye sa bo pho kha sajak tongmi. Bo agreement chwngno pho sajak bo. Bo chwng dabi rok le mungsa swk chakri bakri ba mungsa swk jaga ni mullo rok le maya de. Hingkhe BDO pho jaga ni mullo rw je kuno omo hai panchayat le khe maya, khe sai thangma jaga bo kisa pher thang ha. Ka, hingkhe tabuk Saranjoy no pho ma sungnai, Saranjoy ni jaga rok khe bo bobishoto buina mullo le chwng le rw maya hinde hinai. Bono phone rok swnglai le hinde. Clear khai na, nung sapai man. Clear khai ha. Hingkhe Saranjoy le abo bina mullo si ma rwnai hai khe le BDO pho bo yang nai. Bina mullo jaga wngya hingkhe BDO bo yang nai srai srai sajak. Hingkhe tini no abo no bo bina mullo no boni jaga rok kha hingkhe abo tini resolution khlailaimani bisingtwi, joto support khlailaimani bisingtwi, chwng pho support khainai, hakhe resolution khaimani bisingtwi aro no sok sinai. Abo.